Kiringek, Bu. Alah, lah tabik kiringek ko. Lari dari rumah sampai ka Sawah Solok, nak. Iyo. Lah bara kilo ko, lah tibo di Sawah Solok. Deh, pemandangan rancak. Iyo. Ah, tapi panek stek deh. Sakik kaki so. Eh, iko lah mulai permulaan awak running mah, Bu. Biaso. Besok senam, nak. Senyo. Yo, mantap lah ko, Bu. Ha. Ringan, ringan, yo lo ko, ha. Oi, ringan nyo. Ado lah ringan lah so. What? Oi, mantap, nak. A few minutes later. Yo, pemandangan rancak lo, Bu. Sanang mancaliaknyo pagi-pagi ko. Ah, nan badan lamak, pemandangan rancak. Eh, batambah samangek. Bisuak baju olahraga ko harus banyak leh, Bu. Wak pun ciek-ciek, Bu. Apo? Astagfirullahalazim. Lah tingga di ujuang. Eh, masuk ka patah pinggang.